Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Añár nam óilde Muhammad Zubair, Ireland Arakan Rohingya Society for Peace and Human Rights, ziba Mastor Muhibullah lead goijjíl. Ehón híbar zagar mazé añí chairman hísabe daitto falon gorí. Toi ek nombor, toi fosone motab, añí ki hoitó sair óile, Arkan hoóde yián ekkán age ótite Rohingyar dec accíl, montor kessú Moge Rohingyar Arkanttu sáçaibálla buli dhoilla bodhoilla torika banail, banail de tot tarár torika, tarár dase kamiyab óil, hondilla óile 1942 Arkanor mazé Japanor hókumot no accíl, Briticor hókumot no accíl. Hétor mazé Rohingyare e Moge dóri ogona ogoniyot házar házar kuthi kuthi Rohingyare hottá, Rohingyar fara fura di félaiye, gór fura diye, Rohingyar mal beca dahati goijje, Rohingyar rape goijje, genocide gorí félaijje. Toi félairi baade tará báfa cúru diye, kessú de baki asé, ín keén goittám hoi, baade yó Rohingya hoóde ítara, tará endilla báfile Rohingya hoóde Islam dormo, Rohingyar bútore hottá goré de alamot yián nái, mal zulum goré de, lut goré de, dahati goré de, Islamor dormot nái. Hétolla Islame ar dec báñgito no sá. Hétolla Bormattú zuda ói zaibólla no sá. Arkanttu Siriyar alok ekká hókumot goitto no sá. No sá de hétolla Rohingya taráttu daya no loi, tará loi miliyare azadolla buli kucíc goijje. Toi 1948 mazé independent óiye ódede muáti. Zehón óiye goi, e ódede Mokin fura Buddhist beggún mili, sorkar loi mili, torika botorika banaiyare, Arkanottú Rohingyare asté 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 genocide cúru goijje. Gottí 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 2017 mazé tará ekkuare kamiyab ói, Arkanottú clear ói sala Rohingya dóngco gorí félaiye. Baade yó to tura gorí Rohingya táki ói. Ek tará atin fottuwa cúru diye, Arkanor mazé sorkar no táile arbar haçi félai zaiyum goi, military junta óti, héçe ziba Aung San Suu Kyi government hítarar loi, hítarar loi mocuwara gorí, ere tulle, tuli ehón ele lorai gore buli hoi, junta ele no fare buli hoi, Arkan eri di félaiye. Ehón NUG yó hókumot no gorer, military junta yó hókumot no gorer, Arkan Mogore diye. Yá hókumot sára zetó to iye, Moge Arkanor mazé asé de Rohingya ólore, zak zak kotol gorer, zak kua burai gorer, mal beca dahati gorer, foisa gorí lut gorer, gór bari beggún furai di féler. Aró ehón Arkanot asé de, kessú baki asé de, ítarare ki gorer hoilé, kura faille tax de, goru faille tax de, al goijjó tax de, tuáñrattú añárar decor mazé tax dita foribo, héngori tax lodde lor, baade tarattún fus lebar, foisa sára kuli lor, ehón tuáñrattú táile aró rait sára diya foribo, aró mane ham gorí diya foribo, aró hoó tuáñra hono hamaito zai no fariba. Toi tará háile no fare, tará hoó insán, jandar, háile no fari, tará zehón mori zaito sá, tará tarár hañsé át zur gorer, ar ekka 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 dua hamai fari no sai, héen hoilé zai no fari, zaile kuare zagói, hoçé zaitam, zeçé mone hoó, toi zaile hoçé zaitam héen hoilé mone hoó de zagói. Toi maincé zan zan bola zururi zaito zaile 20 lak, 30 lak, 25 lak tiañ loi kessú doriya bái, era udikka fosai de, Borma sorkare ziyolot gola de, ar kessúre tiañ loi Bangladecot tel farga de. Tura mura Bangladece insaniyoti dehái, yar age gosíl yó, ehón no gosér. Hétolla Rohingya ehón doriyar fenár dóil báci báci mori zargói. Ehón Rohingyar obosta héddur, Rohingyar obosta héddur. Sair nombor sualor juab óilde, military juntaye ere dec di felon. Te zane male mehénnot gorí no fare ehón. Juntattú hoó manúic moron, iín kessú no, just moille yó iín game or mazé gorá fore. Kiyólla hoilé Min Aung Hlaing e ICC zaiye fáñci zaibo de tolla. Héttu basibólla. Tará just goijjé de ere diyare Rohingyare dóngco goríbolla de repatriation no óibolla. Ehón repatriation óite saile duniyai hoibo, Arkanor mazé safe nai, Rohingya zai no fare hoibo. Hétolla, toi Rohingya zai no fare, zai no fare, en hoibo long time táibolla buli, tará Arkanor mazé lorai jari rakíbo. Aró hoibo de, aile bole horai no fari de, zedin fari edin aini to duniyai ze pressure de, te añáráro ar debal di, debalor bútore golai faribo, añí tará protection di de, añí baáre taré mas saito zaile fúañti dibar zonno no faijjum. Héen hoi bahana goríbolla, yián ekkán bahana. Hétolla ek nombor repatriation hoó de yián, híyanor zoriya di kidde bolok óiye. Dui nombor repatriation ehón óibar surot nai de, héçe Ruáingar responsibility kiyé nái. Tin nombor repatriation ói no faribó de dolil, to zibá ALP partir zimmadar Daktor Emon, zibá Bangladeci Mogor fua, zibá Bangladecor iskulor mazé só kelas Bangla fori, aijja Bormar mazé, Bormar dase Rakhine kualar, híte nize baze hoódde hondilla, ziín 2017 mazé Bangladecót giyé goi, hítarare ei repatriation gorí no faribó. Híanor maáni óilde Arkanot uggúa sorkar ówa foribó. Toi sorkar ówa hoóde beci infinity, beci lamba time. Honótte sorkar óileyo ódode Mog loi, óde Borma loi maramari deháibo. Ín duniyait ekkán game. Toi maramari táile aijjó situation bála no ór, Ruáinga repatriation gorí no faribó. Héen hoi bana di Ruáingare e Bangladecor meçit foóñsaibólla, Ruáingar fuainde Arkanor hotá fore felaibólla, Arkanor forisoto háñse felaibólla, Ruáingattú ekkán dec accíl yián Ruáingar fuainde no sinibólla, generation ottín yián háñse feladde, yián ekkán fura duniyair mazé yián tin nombor ekkán genocide. Ehón onor dui nomboror sualor juab óilde, Arkanor mazé manúic oino hoilla átot loile zendilla átot rakí no fare, Arkanor mazé Ruáinga táa híyattún aró kothin ói giyé. Ruáinga ek second táito no sar, Ruáinga jan di felaito sar. Héçe moredde hín sukor uore bordac gorí no farer. Doriya zat di moitto sar, hétolla Bangladec dec félai daito sar de no. Jan basaibólla tará ehón beggún Bangladec daito sar, kessú hái farer, kessú no farer, kessú sussar gorí decót goler. Toi gronor report motabek 2024 mazé foila 50,000 foijjonto aiccé, ehón ar report motabek uçí aikká luwai táikke de 30,000or uore asé Rohingya. Kiyólla hoódde, tará ehón Arkan félai de aiyér de no, Arkan tará asóli woton, honótte no aibó, just ítara hoódde human, jan basai no faredde, jan basaibólla de aiccé. Ar kessú Ruáinga Bangladec ai no faredde hín, Indonesia, Malaysia, Sri Lanka, Thailand or uzu zargói, kessú doriyat mori zargói, kessú ziyólot mori zargói, ar kessú dhufi dhafiyaré héçe kulsú ergói, e halotot asé. Arkan hoóde híyan Moge hátiyar dóri Bormáttu loi félaiye de no, Borma di félaiye de. Híyan donor mazé Mogó razi, Bormaiyó razi, military jantaiyó razi, NUG sorkaró razi, Ruáingar Arkanttu cleansing gorí de híyanot. Híyanor bana loi Arkan ere di félaiye de kiyólla, provision of nature or mazé military jantar uore power lagaiye. Ruáingare tuiyó zulum no maris, ar zone zulum goijjé tottú zimma lowa foribó, tarár furan forisot no zais, só mace ekka ekka report apply goris. Híyan zehón military uore effect ói giyói, military yíanttú basibólla ere tuli diye. E hoóde íte UN or convention or mazé sign goijjé de uggúa no, te uggúa sontarasi group. Hétolla ehón te ki gorédde? Mone hoóde endilla zogorar, marer, harer, dórer, Arkanor mazé ziraito no dedde. Te honómikka baijjó nai de hétolla. Yián just goijjé de, cúde Ruáingare cleansing goríbolla. Yiánor diyan document. E hoóde añára honótte dec síribólla goijjí de no. Military tó azad óidde. Hétolla Ruáinga de hé decor accíl. Ruáingattú PDF uiththó no de. Ar Ruáinga hé decor hodún asóli koum. Te Ruáingare fúañti sáñt di military tó azad no ówa foitto, yá Ruáingare bor Koriyar bidecittar dol gorí, zendilla sorkare zulum goijjé, sorkarottún aró dudabol ei zulum gorér. Híyanor mazé NUG yó gal bañdí táikke, oinno Bormar ritiniku gal bañdí táikke, Ruáinga zulum gorédde yíanot.